Tadan! Happy birthday! Hunggera kwa si kuya ko sa liwa, anak. Dugang naman edad ta. Praise God, Gid, for another year nga ginhatag sa imo. Thank you, Gid, sa kabuot mo. Kag praise Gid nga gintagaan niya gid ka sang maayo nga lawas. I'm praying nga hindi ka gid mo hospital for this year. Kag stay and continue to be faithful sa iya, whatever man ang plans niya para sa imo. I pray nga ikaw gid magpadayon man kag maging happy ka whatever it is. Stay hopeful man sa mga plano mo sa kabuhi, and we will pray gid nga amo man ang desire sang Ginoo para sa imo. Wait patiently kay maabot gid na, anak. And thank you for everything. Thank you for being so loving, my precious. And I pray nga maging happy ka gid sa birthday mo nga ni. Kag maskin lipot lang ni nga message nga mahatag ko sa imo, I hope naka-smile ka gid dira. Thank you for being so kind and good example sa mga young people. Kag gabay pa nga magpadayon ka gid as ila nga manang nga mabuot, manang an-an. Kag gabay pa nga ikaw gid ang maging guide man nila sa ila nga pag grow spiritually. Happy birthday! I miss you and I love you so much. Kiss mo ko kay Teddy, ha, si Red gali. Regards sa tanan. Dali lang, labay lang, anak, ha. Aris Pastor Arbs da. Happy birthday man sa iya. Thank you so much. See you. Thank you gid sa mga message sa Facebook. Keep in touch. I really miss you. Bye. Balon mo gali, oh. Yawan ko ni pahabok. Tigamay lang. Kaya hindi ko kabalo magpahabok na may brace. Bye, anak. I love you, gid.